Shalom, mejuah-juah man bandu senina Moria i japa pe ringan. Meriah ukurta, seh ka paksana gundari kita ngikuti PA Moria bagi biasana. Aminna pe lenga kita banci pulung bagi semalna erkite-kiteken pandemi COVID-19, tetap ermeriah ukur kita, la nguraki kebadian PA-nta i bas wari si sendah. Jadi, i bas gelar Tuhan, sibenaken PA Morianta i bas karaben wari enda. Man bandu tuan rumah, enggo banci ibabaindu. Bujur, gundari sibenaken PA Moriata, mari sibuka Kitab Ende-enden nomor 374, siendeken kari ayat 1 ras 2. Mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas berngi wari enda Bapa, iberekenNdu kesehatan man kami, banci kami pulung i rumahNdu si badia enda guna benaken PA Moria kami. Bapa, rehlah Kam i tengah-tengah kami, gelahna kami banci dehkehken kataNdu Bapa, erdahin Kam i tengah-tengah kami Bapa, bage ka pe kari pendeta kami, sinehken kataNdu man kami anak-anakNdu, ajari ia Bapa, gelahna ia banci pesehken kataNdu Bapa, gelahna kataNdu enda banci pakeken kami guna kegeluhen kami si tep-tep wari Bapa. Bapa, bage kami teman Moria kami si i japa pe ia ringan Bapa, Kam si mereken kesehatan man bana Bapa, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga Bapa, gerahna arah kesehatan si berekenNdu ermeriah ukur ia guna memuji memuliakan gelarNdu Bapa. Bapa, ibenaken kami PA Moria kami i bas gelar AnakMu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ogenta i bas berngi enda ibuat i bas Kuan-kuanen 21 ayat 19 seh 20, kami ngogekenca. Medin tading i gurun pasir, asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialoken. Terjang i jenda pengogenta i bas berngi enda. Ken kami sitik penggejapen kami karna temanta i bas berngi enda, metia, keugaharian makeken duit, tujun, gelah Moria meteh maka i bas jaman Salomo nterem diberu la pentar makeken duit. Gelah Moria meteh makeken duit. I jenda sada persinget man banta selaku Moria, harus bijak kita ras berhikmat karna pemaken duit i bas rumah tanggata. Selaku kita Moria bendahara ningen i bas rumah tangga e, kita harus beluh erbagi-bagi, adi banci seh ku ertamba-tamba, ula kari besar pasak daripada tiang. Apalagi jaman gundari bas corona enda, mon-mon kurang ka pemasuken. Ula karna kita la beluh makeken ras mbagiken si lit e, piahna kita enggo erjengil bas Mamre i tengah jabu. Jadi kita harus terbeluh. Apalagi sekarang kita me dekahen bas rumah enggo gundari. Kita njema HP katawari paksa pe. Adi sibuka FB-ta gundari enda melala si online erbinaga kai pe lit i je. Jadi kita ula ka kari terpengaruh. Hanya selerata saja siban, lanai sipikirken ku japa pe. Apalagi jaman gundari, anak-anak nandangi masuk anak sekolah tentu saja melala pengeluaran. Bagi kami si anak kami si masuk-masuk sekolah, adi enggo si anakna enggo dung sekolah, lanai bo bage kita si kitik denga anakta. Jadi kita selaku Moria harus kita beluh berhikmat, janah beluh kita makeken si lit e. Adi kita selaku Moria beluh berhikmat, yakinlah maka Tuhan pasti mencukupken kai si keperlunta. Sebab lit nge firman Tuhan, "Ula aru atendu," nina, e maka kita Moria harus beluh ras ngangkai kai si perlu, si pebutuhen i bas rumah tanggata, e maka radu ras kita erlajar guna makeken si lit i bas rumahta sekalak-sekalak. Bujur enda ngenca banci kuturutken kami, kurang lebihna kami mindo maaf, pendeta kari si petangkasa. Bujur. Bujur man bandu, senina Moria kami si jadi tuan rumah. Enggo iturikenndu penggejapenndu, gundari sipuji ka Dibata lebe, i bas Kitab Ende-enden 395 ayat si pemena ras si peduaken. Ya, gundari enggo seh man banta senina Moria, apai si ateta nuriken penggejapenta i bas paksa enda, iendesken kami man bandu. Bujur, kami pe turiken kami ka sitik penggejapen kami, karna i bas temanta wari enda emkapken metia ntah pe keugaharian makeken duit. Metia ertina emkapken berhemat, hidup dengan sederhana. Jadi, senina-senina Moria, adina sioge ndai i bas kitab Kuan-kuanen 21 ayat 19, nina bagenda, "Madin tading i gurun pasir, asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Jadi, enda kuakap sada antusen, emkapken uga Mamrenta ntah pe perbulangenta si padin kapna tading i gurun pasir, asangken tading ras kita sekalak ndehara si nggit erjengil ntah pe rubat, bage ka pe degil. Engkai maka nakapndu perbulangen si ndube kin si ngenan kita, si kelengen kita, enggo padin kapna tading i gurun pasir. I gurun pasir ningen e banci ibayangken seh kal melasna, lau pe la lit. E pe padin kap Mamreta ndai enggo tading i je asangken ras kita i rumah. Bagem kapna lebihna lasna nggengken cakapta si la erturi-turin i rumah. Jadi sue ras temata ndai, kerna uga kita sekalak Moria sederhana, berhemat i bas makeken duit. Jadi ndai pe enggo ituriken si mada jabu, maka uga kita seharusna sekalak Moria makeken perduiten i tengah-tengah jabu. Sebab banci pe siperdiateken melala, engkai makana banci turah perjengilen i tengah-tengah jabu, enda kerina sumberna emkapken kerna duit. Memang istilah bas kalak Karo, adina la lit duit, la banci kimuit nina. Tapi banci kang erkiteken duit enda jadi sumber permasalahen sehingga lanai lit kedamen i tengah-tengah jabu. Perbulangen ndai enggo latih akapna erdahin pagi-pagi nari mulih ia karaben. Enca reh ka kita pernanden, labo ka kita senyum ngalo-ngalo Mamrenta ndai, tapi jungut-jungut ka kita. Sebab erkiteken kai? Enggo kurang siakap rusur pemasuken ibahan perbulangenta. Padahal adina sioge i bas buku bimbingenta arah terakhir kal lit je ituliskenna, makana sekecil apapun uangnya akan cukup bila digunakan untuk hidup. Tapi sebanyak apapun uang tidak akan pernah cukup jika hanya untuk memenuhi gaya hidup. Jadi, uga pe kitikna pemasuken i tengah-tengah jabunta, tapi adi e sigunaken hanya untuk kebutuhan hidup, pasti cukup. Erkite-kiteken, enggo beluh kita ngaturkensa, adina memang kin uang sayurta cukup hanya untuk hidup sederhana, tahu tempe lah enda contoh ya. E ka siban rumah, jadi enggo cukup ia kerina. Jadi aku lit sada kubaca pernah buku, makana nina, kita sebagai Moria harus bisa mengelola perduiten, gundari ntah sekai gia ndai jumlahna, sibanlah uang masukta 1 juta. Jadi 10% kita siapkan itu untuk erbahan si mehuli. Jadi je kolekteta, je kita ndahi kalak sakit. Pokokna yang 10% itu udah kita sisihkan. Si 20% e enggo sitabung. Enggo sitabung setiap bulan si 20% ndai. 30% enggo sipakeken ia untuk kebutuhan, umpamana kin ntah engkredit motor atau sitabung lebe kari maka situkur, e si 30%. Sisa 40% itulah yang kita gunakan untuk kehidupan kita sehari-hari. Jadi adi 1 juta kin ndai, 400 ribu, itulah yang kita cukupkan kebutuhan kita sehari-hari, ma enggo sieteh kai si banci sipakeken untuk setiap hari. Jadi megati kita, senina-senina Moria, i bas kegeluhenta la bage. I bas jamanta si gundari, adina siikuti kin gaya hidup, tentuna sekai pe pemasuken i bas jabu enda la cukup. Sebab i bas media sosial selalu ditawarkan hal-hal yang baru yang menggoda kita selaku ndehara untuk membeli. Tiap wari kapndu lit i je model baru, baju, tas, sepatu, senada kami ateta kerina. Tentu enda harus sipaskenlah bagi pemasukenta. Bagi ndai nina nyonya rumah, ula lebih besar pasak daripada tiang. Jadi adi enggo buen kin uang keluar daripada uang masuk, enda si jadi enggo perjengilen ndai, enggo perubaten. E maka ise si junguti? Perbulangenta. Kurang kin bandu uang masuk e, Pak, e me rusur belas-belasta tep-tep wari. Sebab kita sudah mengikuti gaya hidup yang seharusnya bukan untuk kita. Sebab kita kerina senina-senina Moria, lain kerina uang masukta, lain ka kerina pengeluarenta. Sebab tingkat kehidupan sekolah anak-anak pe berbeda kerina. Uga ka si enggo kuliah anak, si masih SMA, SMP anak, ntah pe masih kecil ka anak, tentu berbeda-beda ia kerina setiap rumah. Jadi kitalah Moria si harus bijak kita i bas makeken perduiten i tengah-tengah jabu. Janah i bas ayat 20 ndai ituriken, kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen. Jadi maksudna jenda kalak pentar tetap bayak, bagi si kita tandai, enggo lit 20% dari pemasukan, enda enggo itabungna rusur. E maka uga pe keadaan, ia la pernah nari kekurangen. Sebab memang kin terlebih-lebih kita tading i rantau, harus ada yang kita tabung. Sebab la sieteh kadang-kadang tiba-tiba lit ka tenah kuta nari. Jadi harus ka kita sibuat ka tabungenta ndai untuk mulih enda biaya tak terduga. Janah i bas 20 ayat B nina, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialoken. Jadi adi lenge kita, la kita bijak, sekai ndai sialoken, enda enggo situkurken. Ah, pagi lit kang kari pemasuken, ateta rusur. E makana adi sioge pe i bas bimbingenta, i jenda lit si hematina ras boroswati nina enda kuakap banci kari siperdiateken kerina senina Moria, enggo jelas ker. Jadi memang duana enda lit pemasukenna, tapi sue ras bagi keadanta jaman si gundari, jaman COVID-19. Tentu pergerakenta, pemasukenta la bagi si gelgel. Jadi adina la lit buni-buninta, tentu enggo pusing kita, terlebih-lebih enda enggo masuk ka anak sekolah. Jadi tentuna melala pengeluarenta kerina, tapi i babo si e kerina, uga makana banci kita sekalak Moria banci bijak, emkapken tetap kita erkemalangen man Tuhan. Enda saja kata i bas kami nari, kurang lebihna mohon maaf kami. Bujur. Ya, bujur man bandu senina Moria kami si enggo nuriken penggejapen, gundari sok siendesken man pendetata guna ngelayasi PA Morianta i bas berngi si sendah. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 35, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Gundari iendesken kami man bandu, pendeta kami guna ngelayasi. Bujur. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria si kelengi kami. Shalom. Ya, sekali nari lebih semangat. Shalom. Shalom. Ya, puji Tuhan, meriah ukurta. Banci ka kita ngurati kata Dibata i bas PA-nta berngi enda. Enda sangat-sangat berhubungen kal ras kehidupan kita i bas tep-tep wari. Tema bahasa Karona metia. Metia makeken duit, adina bahasa kerenna keunggaharian, gitu ya. Keunggaharian enda bentuk kesederhanaan. Nah, bentuk kesederhanaan. Jadi, adina metia, bahasa Karo asli kal e. Jadi, mungkin lit kari tehndu, asangken kueteh pe, kerna metia enda, bagaimana mengkelola kuakap i je si paling penting kal. Jadi, salah satu hal si perlu, e me bagaimana kita memahami keunggaharian, i jenda kesederhanaan. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, konteks Kuan-kuanen 21 enda lit i je tersirat konteks dalam kemerosotan perekonomian. Adina bage, tentuna lit ka nge kaitenna ras keadaanta genduari. Genduari pe, aminna labo kal kerina kal si ngejapken kemerosoten i bas ekonomi, tapi pada umumna, masa-masa COVID-19, salah satu aspek, salah satu si terpengaruh e me ekonomi. Jadi, i bas latar belakang Kuan-kuanen 21 enda pe lit i je kemerosotan ekonomi, perekonomian i bas paksa si e. Uga maka enda ibahan jadi bahan PA Moria. Nah, jadi i bas ayat 19 pe singetken bahwa lit peran sekalak diberu, lit peran sekalak ndehara, lit peran sekalak Moria dalam hal menata keuangan i tengah-tengah jabu. Walaupun situhuna ayat 19 labo ka kal, ya, memiliki hubungan secara langsung ras ayat 20, tapi labo masalah, banci kari sikaitken ras-ras. Jadi, kekelengen Tuhan, i bas ayat 19, i jenda isuratken pengalaman guru hikmat. Pengalaman guru hikmat i bas Kuan-kuanen enda ikatakenna, "Malin tading i gurun pasir." Gurun pasir itu sepi, jauh dari keramaian, ras labo i je lit keteduhen. Nah, mami deh singetkenna panas nina bage kin. Enda bentuk pengulangen. Ayat 19 enda bentuk pengulangen i bas ayat 9. Mari sicek ayat 9. I bas ayat 9 ikataken penulis Kuan-kuanen, "Ulin ringan i bas suki tarum rumah." Ulin ringan i bas suki tarum rumah, asangken sada rumah ras ndehara si pet terjengil, nina. I bas ayat 19, lit dua hal ikatakenna i jenda, ulin tading i bas gurun pasir, asangken tading ringan ras ndehara si pet kal erjengil ras erdegil. Pet erjengil dingen e perubat-rubat e. Perubat-rubat. Kopina rubati bage kam. Cuma degil nina, adina kuperpayo i bas bahasa Indonesia, perdegil enda, degil, ya, tidak bahasa pelit bahasana i bas bahasa Indonesia. I bas bahasa Indonesia, perdegil enda pemarah. Jadi bukan degil pelit, ya. Enggak, maka situhuna labo lit hubungenna ayat 19 ras ayat 20 ningguna, tapi banci kam sihubungken, uga makana pet kal ndehara erjengil ras pemarah ndai, tah salit kaitan ras keuangan mungkin saja, bagi kini, ya. Nah, jadi, enda ia i bas ayat ke-19. Jadi ayat 19 enda bentuk instruksi. Maka hati-hati man Moria, ana si nen ayat 19 enda bentuk instruksi, pengalaman Kuan-kuanen, penulis kitab Kuan-kuanen enda, ulin tading i bas sungki rumah, ulin tading i bas gurun pasir, asangken rembak ras ndehara si nggit kal usur ercengil, nggit usur erbati, pemarah, bage me i bas bahasa Indonesia. E maka kuterusken kuoge penafsiren ayat 19 enda. Dagina kuah dagena, anu enggo kita ersada ras si bersangkutan bage kirana. Jadi, mana tahu enggo lit terjadi si bage rupana, e maka lit nuansa pengendalian diri. Ola sumuki. Adina lit pe usur tawaren gelahna sama-sama erjengil, ola sumuki nina. Jadi je lit sitik kal nuansa mengontrol diri. Ola sumuki sura-sura si jahat nina. Enda ia ayat 19. Kekelengen Tuhan. I bas ayat 20, enda bentukna e me bentuk nubuat. Bentuk nubuat i bas ayat 20 enda katakenna, kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahanna. Ini nubuat ini. Begitu ini ya. Jadi dua nubuat enda. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahan nina. Kai i jenda nuansa kepentaren? Moria si nikelengi kami. Minimal lit telu si melandasi kitab enda, ayat 20 enda, i jenda uga kin dingen pentar, enggo isingetken nyonya rumah bage pe ndai si mewakili nuriken penggejapen, telu kusingetken i jenda. Pentar ningen e ngasup memilah apai si perlu, apai si la perlu. Nah, apai si perlu, apai si la perlu, enda seh ku bas sikap mampu, ya, memilah mana yang boleh dilakukan dan mana yang tidak boleh dilakukan. Enda sikaitken dengan kehidupan perekonomian, mana yang penting dan mana yang tidak penting. Mana keinginan, mana kebutuhan. Nah, jadi ngasup ia, enda ia si pemena bentuk-bentuk kepentaren si igambarken i bas ayat 20. Si peduaken, ngasup mengontrol diri. Ngasup membatasi diri dengan apa yang kita lihat. Nah, adina lako kap salah ma, adina sekalak Moria, ndehara, adina iajak ku mall, pasti meriah ukurndu, no, bagi dunia. Nah, jadi nina pentar ningen e, ngasup ia memilah, mengontrol diri, apa yang dia lihat. E makana perlu nge kuakap adina ku mall kam, catat lebe kai kam perlu, gelahna la salah tukur. Kari atendu nukur A, reh seh rumah C, gitu kan? La pentar, bage me ikataken i bas pentar, i bas wari sendah. Si peteluken, nuansa pentar si iarapken i bas ayat 20 enda, enda berkaitan ras meteh fungsi kebayaken. Meteh fungsi kebayaken ras meteh uga cara mengumpulkan harta. E ia, si peteluken. Meteh kai kin fungsi kebayaken e, ras meteh uga cara si mengumpulkan harta. Jadi dua hal i bas enda isingetken. Sebab lit ka nge enda kaitanna ras ayat 6. Nah, mari sioge ayat 6 nina bagenda. Kusingkil lebe fungsi sebelum oge ayat 6. Fungsi kebayaken itu adalah cuma sebagai sarana. Sarana kita, ya, ncidahken erbage-bage si mehuli, tanda kita ngejapken pasu-pasu Tuhan, e me fungsina. Labo lit sitik pe kaitanna ras meningkatken harga diri, bage kin? Nah, enda ia. Ras uga cara ndatkenca ayat 6 katakenna i jenda, kebayaken si ialauken alu la bujur, meter bene, janah ibabaina kalak ku kubur. Jadi, ana kalak pentar, labo ia nge nokohi kalak bagene. Ana kalak pentar, cara mengumpulken kebayaken e pe dengan jujur, dengan baik. Bage me si igambarken i bas Salomo i jenda. E maka, uga banci sipahami harus kal sitanamken kal uga harian ndai. Sangat-sangat sederhana. Kal uga harian. Menurut pengalamenta, ndigan nge kari akapndu ngadi model baju? Maka labo ngadi-ngadi model. Si perlu sigarisbawahi, pentingkah, butuhkah, ma ena. Ana erjabu anakta, wajar kita ngukur baju, ma bage kin. Adi anak kalak erjabu, kan labo wajar kita ngukur baju, ma bage kin. Ana perlulah, saya pikir tidak masalah. Jadi, keugaharian i je. Ana enggo sipahami keugaharian e, tentuna cara mendapatkan sesuatu e pe enggo sipake palas Kata Dibata. Oke. Ras iprediksi ndai mage, nubuat ndai ikataken, nubuat dalam tanda kutip, enda kalak bayak, kalak pentar tetap bayak dingen geluh i bas kemewahanna. Nubuat si peduaken, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbagu ialokenna. Enda kusur kusingetken. Kalak si keriken duit si mbagu alokenna, enda termasuk manajemenna, manajemen derus-derus. Manajemen derus-derus. Begitu ya. Jadi, mendapatkannya sangat sulit, cukup lama waktuna, ngkerikenca pedas kal. Enca kuoge-oge tafsiren, ikerikenna nina enda, lit i je nuansa pesta dan memakan sepuasnya. Jadi alu bage berbeda dengan yang pertama ndai. Ana si pemena ndai, kalak pentar ngasup mengontrol diri, ngasup, ya, membatasi diri, sementara kalak si bodoh nina ndai i jenda, orang yang rakus dan tidak mampu mengontrol diri. Bage ikataken i jenda, i bas Kuan-kuanen 21, ayat 19 seh ayat 20. Maka mari ras-ras kita, ya, belajar bersama. Ternyata mulai dari zaman Salomo pe, lit nge diberu la meteh makaiken, la pentar makaiken duit. Ya. Jadi, jadi pengalaman man banta, pengalaman i bas zaman si genduari, apalagi dalam masa-masa COVID-19 enda, kuakap perlu kita metia. Teknik ndai kukataken, mami ndai, litlah saving time, adalah tabungan kita. Tergantung berapalah, mau 10 persen, mau 5 persen, mau 20 persen. Ada saving dalam arti sebagai, ya, simpanan bagi kirana. Jadi, enda ia. Pentar makaiken duit i bas warisna enda. Nah, jadi, bage me kuakap, Moria si nikelengi Tuhan, marilah berlatih i bas kehidupan sehari-hari, adi la akapndu repot, ban catatenna. Uang masukndu, ban catatenna, uang keluarndu. Dari handphone pe banci manfaatken aplikasi bas handphone. Setiap bulan kari iberekenna informasi, asa kai uang masukndu, asa kai uang keluarndu. Jadi, perlu lit evaluasi. Ana lit hal-hal si la penting, enda banci i-delete, tetapi hal-hal si memang wajib, enda tentuna banci terus ikelola. Bagem i bas renungenta. Maka sada prinsip si perlu lit bas kita masing-masing, e me prinsip keunggaharian, prinsip kesederhanaan. E si harus sitanamken. Alu bage, mari Belajar kita bersyukur man Tuhan atas kai si iberekenNa nandangi kita, bersikaplah kita dengan sederhana dan memberikan pengaruh yang sangat baik, pengaruh yang positif, walaupun kita berpenampilan sederhana. Jadi, enda kuakap si banci itambahi kami i bas renungenta. Bujur. Bujur man bandu pendeta kami, si enggo bereken pengelayasi nandangi kami Moria, gundari seh ka paksana man banta ngendesken persembahen. Paksa kita ngendesken persembahen, mari radu ras kita muji Dibata arah Kitab Ende-enden 451, siendeken kari ayat si pemena. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, ngegeras ukur si pagu, tetapi berekenndu. Pasu-pasundu, e bulu gegeh kami, enggo kap maler metuku, si ndemi geluh kami. Seh kita i bas doa syafaat, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur iendesken kami i bas berngi enda Bapa, i ja enggo itemanindu kegeluhen kami, janah enggo melala dahin-dahin si ilakoken kami, terlebih i bas berngi enda pe ipeatankenndu kami guna ngikuti PA Moria i bas runggun Jambi enda. Bapa si melias, meriah pe ukur kami, Tuhan, i bas berngi enda pe enggo banci kami radu ras muji ras megiken KataNdu, Bapa. KataNdu si enggo sehken pendeta kami pe ndai kempak kami kerinana, Kam si masu-masusa, Kam si pepankenca ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, maka KataNdu banci ipakeken kami i bas ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Arah KataNdu ieteh kami, uga kin kami harusna jadi nande i tengah-tengah jabu. Arah KataNdu ngarahken kami, maka selaku nande i tengah-tengah jabu harus bijak guna ngelola perduiten i tengah-tengah jabu. Maka pemere si berekenndu ku tengah jabu kami masing-masing, banci ipakeken kami bagi arusna, ipakeken kami guna ncukupi keperlun geluh kami, ras pe banci ipakeken kami guna ngataken bujur man Tuhan. Tole pe Bapa, ertoto kami, kerna i bas waktu kentisik ndai, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami kempak Kam. Enda pe Tuhan, mindo kami man bandu maka Kam si masu-masusa, amin sitik Bapa, banci ipakeken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah. Janah arah e pe Tuhan, banci reh buena jelma guna muji ras pemuliaken gelarndu saja. Tole pe Tuhan, ertoto kami, kerna kekelengen kami si lit i bas sakit pinakit. I jenda itotoken kami, iangkatken kami ku bas tan Tuhan, kerna kekelengen kami pertua Bapa Nanda si sangana iopname i rumah sakit DKT. Secara pemeteh Tuhan, la iangkai kami kal kerina kerna penakit si ialami kekelengen kami enda. Tapi tek kami secara kiniteken, Tuhan si nampati ia, maka i bas waktu si lanai ndekahsa ertambah-tambah kesehatenna, maka i bas piga wari enda banci mulih ku rumah, janah pe i bas rumah pe banci irawat alu mehuli, janah pe kekelengen kami enda cepat pulih kesehatenna. Tole pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami si lit i bas proses pemulihen kesehaten. Kekelengen kami Bapa Oke Ginting, kekelengen kami Bapa Farel Sinulingga, kekelengen kami Bapa Geral Tarigan, kekelengen kami Bapa Melinka Sembiring, kekelengen kami Nande Viola Sitepu, bage pe kekelengen kami nande Suraninta Sitepu. Enda pe mindo kami man bandu, Tuhan, manengka Kam si masu-masu, janah Kam si njamah kekelengen kami enda sada persada. Maka i bas pemasu-masun Tuhan, tambar ras pe perawaten si ialami kekelengen kami enda banci cepat pulih kesehatenna, janah pasu-pasu pe jabu-jabuna, Tuhan, maka seisi jabu tetap semangat i bas ngerawat kekelengen kami enda, janah pe tetap erpengarapen ras seisi jabu tetap erkemalangen man bandu saja. Tole pe, Tuhan, ertoto kami kerna kami kerina, khususna Moria Kolose, umumna Moria Runggun Jambi. Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan. Pasu-pasu kerina seisi jabu-jabu kami, maka tetap kami ermeriah ukur, ersada arih i tengah-tengah jabu, mabai kerina seisi jabu guna tetap erpengarapen ras erkemalangen man Tuhan saja. Simpar pasu-pasundu ku jabu-jabu kami, Tuhan, maka malem ate kami kerinana, nggeluhken geluh kami teruh lias ras perkuah ate Tuhan. Endam pengarapen kami, Bapa. I bas sisa berngi enda pe, Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami kempak Kam, Tuhan, maka itemanindu kami segedang berngi enda, maka i bas pepagi pe ipepedakndu kami dum i bas kejuah-juahen. Endam pemindon kami, endam pertoton kami, Bapa, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kami nampak kami. Ola mi kami baba Kam bas percoban, tapi olangilah kami erdosa nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, PA-nta enggo dung, meriah ukurta, harapen kami tetap semangat i bas menjalani kerina kegiatan aktivitas, janah ula lupa ikuti protokoler kesehatan, pakai masker, jaga jarak, jangan lupa cuci tangan, dan salam sehat.